ХӀара дешнаш лелийна ду бакъдуьне дӀакхелхина йолчу шен хьомечу ненан, йоӀ-йоӀ ерзалийнигара. Сан хьоме йоккха мама, тхан тешаме тӀетовжа агӀо ма яра хьо. Хьо тхан йолуш, ирсах дуьзна, даккхийдарц делара тхо кху дуьненахь. Хьо йолчу хенахь хьуна тӀекхача мало йина, хийлаза айса дӀаэхийтина долу денош суна цкъа а дицлур дац. Ма дохко ял со. Ма дохко ял со тоъал хьо мара ца къевлина, тоъал хьоьца хан ца яккхарна. Хьо ехначу хӀусаме яхча, эзар дакъа хуьлу сан дагех, ма ца лало соьга. Ма ес ю вай хӀусамаш. Хьан эсала юьхь-сибат, хьан хаза хьехарш, хьан хаза дийцарш дагара ца довлу суна. Ахь мел дийцчун ойла еш, ма чӀогӀа дог доьлху сан. Денош а, беттанаш а дӀаоьхуш лаьтта, амма хӀинца а хиллачух ца теша, даго хьох къастар тӀе ца лоцу тхан. КхидӀа а даха, Деле ницкъ, собар а доьхуш, доггах хьуна сагатдеш йоккхур ю оха йисина йолу хан. Дала гечдойла хьуна, Дала декъалбинчарах йойла хьо.